Mwanchire tomotome isiko, agende bogere, agende boruya, ache koega. Mwanchire Matiang'i ache koega? Igo Matiang'i nomoegi. Mbuya mono sana abanto baminto ba Gechauri. Leo tuko na kijana yetu hapa Fred Okengo Matiang'i. Hatuna siasa ingine, leo ni siku yake tagotokwanera. Mbarenge bagoteba Matiang'i atokwanere. Haya Fred, karibu sana Fred, karibu sana. Abanto baminto ba Gechauri mbuya more? Mbuya more naende? Nyasae nomuya, otoire ribaga twaroanire nainwe iga, iga nkobaakera mbuya mono mwensi pi ase engencho y'obwanchani bwaino abanto baminto, naende buna twabeire amo iga gocha gocha namasabo aino buna Nyasae atoraire iga. Abanto baminto obo nobwanchani obonene. Ase omwaka oyomo oetire, naigure amang'ana amange korwa ase more igoro buna togwenerete gocha amo, tweroberie, naintwe tosoe amo n'Abakenya bande, tokwane nabande, Torore ng'aki toragende gochia bosio ase ense eye. Rero iga nache iga ritang'ani kobakwania, naende kabere goaka mbuya mono ase amasabo aino na kera egento mwabeire mogokora. Naende kobatebia iga abanto baminto, amang'ana ayio onsi pi mwatebire, goetera chimeseji na abande delegations, iga natakobaenekeria ng'a naigure. Naigure buna mwatebire, bono nokorigia enchera tokwane nabande, erinde togende enchera eyemo, torore ng'aki toranyare kogenda gochia bosio. Mwanchire tokwane nabande? Mwang'eire ribaga ng'ende gokwana nabanto bande Kenya? Ase Omonene Nyasae abasesenie togenderere koba amo iga, ekero ching'aki chiaikire boronge, naende toche gokaransa buna tore iga, gose totenene buna tore iga, toche goteba buna tokogenderera bosio. Lakini nairaneiri mbuya mono ase abarai baito bonsi bare igaa, abande nkobande ribaga bakwanie, abare abakwanie, edaika eyemo tomanye kogenda, iga nkobairaneria mbuya mono ase obwanchani bwaino, naende buna twabeire iga. Abanto baminto, igo mbanchete oboene pi korwa enkoro yane, nainwe buna monyanchete. Bono tosabe Nyasae atorende buna tokogenda gochia bosio, Omonene atworokererie, tokore ebinto birarete isiko na ebaka ase erieta ria Tata Nyasae oito. Noo tore iga iga, omogabana nare iga agabana nyaribo kwania abanto bao. Abanto baito babarabwo mbuya more? Echauri mbuya ere?